Azul, bonjour, salam. D ass amezwaru n Remḍan. Attan d 6:30 dakini, di Tizi Wezzu. Ad d-iniɣ kan d acu ay ibeddlen, d acu ibeddlen déjà dakini ṣṣbeḥit, daki Tizi Wezzu, ass amenzu n Remḍan. Tamezwarut n lǧameɛ yettaččar kter n wussan nniḍen. Aṭas n yimẓallan i d-yettruḥun di Remḍan. Sin ɣer-s, di Remḍan, atan d ass amezwaru akka wen-id-nniɣ. Leqhawi ɣelqent. Normal. Y a pas d'activité, comme ça, la place, attan teɣleq. Transport yella, comme d'habitude. C'est bon. Ass-agi amenzu n Remḍan, smiciw-d lehwa di ṣṣbeḥit akkin. Ur neẓri ara sya ar tameddit ma yewwet ugeffur neɣ xaṭi. Iḍelli yewwet deg yiḍ kra ugeffur. Pour le reste, voilà, d aya kan a wen-id-iniɣ. Fetḥen amarci lǧiha n l'ancienne gare routière. L'ancienne gare routière. Fetḥen amarci dinna. Anda leswami apparemment d lɛali-ten. Donc, voilà. D ara d-nini. Waki le jardin. Le square du 1er novembre. Voilà. A wen-iniɣ ass amerbuḥ, ass amezwaru n Remḍan. Aymat, abonnez-vous à Kabylie News Télévision. Partagez les vidéos-nneɣ. Xedmut j'aime pour aider le travail-agi-nneɣ. Voilà. Tanemmirt-nwen ar tufat. Nekni, ça ne change pas, hein. On est toujours la même chose, la marche, et cetera, et cetera. Di Remḍan yettili diɣenni, ttuɣ ur wen-t-id-nniɣ ara wakini. Le mode lmakla diɣen yettbeddilen. Di Remḍan, di Remḍan, imdanen feṭṭren s ccerba. Amek i ten-qqaren? S ccerba. Ḥemmlen diɣ tiẓidanin, comme zlabya, comme ayen akk yettabaɛen tiẓeṭ. Voilà. A wen-iniɣ tanemmirt, ar tufat.